Der Peter versucht es wieder. Geht nicht mehr auf den Ringer. Der hat den nochmal gemacht. Ja, das ist grad das Blöde, da steht was schön. Da komm ich wieder mal mit dem Panzer nicht vorbei. Yes. Affirmative. Geht mal da rauf. Affirmative. Da ist keine Sau, oder wie? Pass auf, einen anderen Weg gibt's auch nicht, oder? Das ist die einzige Brück. Ready for battle. Roger that. Kumpel, Tyrannosaurus. Roger. Sir. Oh Gott, schön, die kommen nicht um mich. Orders? Armor here. Affirmative. For a win or bust. We're in the mix. Ready. Acknowledged. Man sieht aber keine alte Sau, schön. I'm on it. Außer die Humperer. Aha, jetzt ist gut. Alter, nochmal speichern. Sir. Und Abmarsch. Yes, sir. Warte mal. Armor here. Aber hallo. Die schwere Pack. Ausgepackt. Ready. Sir. Okay. War das alles? Acknowledged. Wahrscheinlich nicht, oder? Pass auf, ich tät mal sagen, wir sausen da mit die Panzer um. I can do that. Yes, sir. Was treibt der da hinten schon? War der Brunzen? At ease. Yes, Commander. Pass auf, schwere Panzer. Vorwärts, Marsch. Righto. Ready to advance. Hier, wo bleibt du? Du bist auch. Yes, sir. Armor here. Advance! Won't fail. Wo, Moment, du? In position. Armor here. Der parkt da schön. Wie der Depp. Lager erobert. Und irgendwo. Righto. Vorsicht, da kommen's. Von der Burg die Glucken. Jawohl. So, die Brücke mal erobert. Da hinten. Armor here. Ready for battle. Orders confirmed. Hel sadla fint le OL. Yes. Roger. Yes, sir. Your orders? Balla, wer flickt denn den Schirm in Somm? Sir. Waiting for orders. Wo sucht denn? Werren wir beschossen? Here. Ey, ja, die Herrschaften der Infanterie. Kemmen die emol. Okay. Lager erobern. Des Ding do, des is e Lager. Hätt ich für en Schrottplatz gehalten. Aha, verstehe. Do is irgendwo einer schießwütig. Your orders? Roger that. Alter, die Kutschine mit Domi. Wenn's wollen. Truck ready. Affirmative. I can't feel my legs. Here. Hey, wart emol. Ja, des sieht wieder besser aus. Permission for takeoff. Mustang P51. Zum Angriff. Die rennen do hinten spazieren, die Deppen. Armor here. The target is in position. Die Selbstzartlafetten. Die Dinger do? Nee, oder? Armor here. Absolutely. Komm zum Angriff. Danny Fee. Ready for battle. Waiting for orders. Roger that. Ready to advance. Yes, sir. Sir. Affirmative. Yes, Commander. Wart emol. Der parisiert e bissel. In position. Ready to advance. Roger that. Bin ich angescheitert? Juckt des was? Nee, oder? Scheiß drauf. Armor here. Absolutely. Was weg is, is weg, ey. Ready for orders. Armor here. Ready to advance. We won't fail. Wait your command. Ja, mir haben die Buben haben irgendwelche Raketenwerfer. Der Sherman macht die schon. Wait your command. Righto. Mit der Tour. Waiting for orders. We're in the mix. Your orders? Acknowledge. Ready for battle. For victory! In position. Orders. Waiting for orders. Orders? Infantry. Orders? Yeah. Wait your command. Yes, sir. Alter, das tut es, hallo? Ich will gerne ein bisschen mitmischen. Waiting for orders. Roger that. Armor here. Where do you want us? Absolutely. Infantry down. Waiting for orders. The war. Ready to advance. On my way back. So, das Lager is erobert, oder? Hammer's. Ja gut, Leit, muss passen.